Welcome back, Naga manu khan. VAC, Voice Against Corruption laga channel de. Aji bi apni khan ke ekta topic ani dia ase. First te moi request kuribo mon howa toh, moi kowa laga eku news nohoi, eku entertainment nohoi. Kun manu society karne bhabna kuri ase, Naga public karne bhabna kuri ase, dukhiya manu khan karne bhabna kuri ase, aro nichu laga bacha khan future karne bhabna kuri ase kuise koile toh, apni khan moi la video toh minimum aro maximum 10 minutes up down thake. Toh apni khan moi la video de first to last sai kena interest pa sai kena buji bole try kuribi. Kile mane adha adhi apni khan sai loi kena comments kurina shuru kuri dibo. Video tu first to last tak bi nasai. Eneka hoa time de apni khan kuntu category laga dimag ase, kuntu category la manu ase, to apni la comments ke ni buji pai. First video first to last sabi aru buji bole try kuribi. English proverbs, "United we stand, divided we fall," koina bacha time ra huni thaka ase. Hoile bi ketia mohan Naga society ke sai jaise koile toh, moi khan development karne, mohan society bhal hobo karne, moi khan divide hobo lage. Divide hoi ase. Kiman organization ase, kiman group ase. Naga society ke sai jaise koile, ekta ghor te service kura manu toh ekjon thakibo. Hoile bi tai la bacha khan, maiki khan kiman ase, chukra khan kiman ase, collection khan, youth organization thake, students organization thake, women organization thake, aru mota khan laga union thake, aru bi church laga thake. Sob jaga te collection, donation, ekta competition hoi jai ase. Aru moi kobo mon hoa toh, etu kiman organization ase, kiman group moi khan form kuri ase, etu pra Naga society ke bhal kam kuri na nakure. Aru etu moi khan ekta ena organization bishi, moi khan alag alag hoa laga toh Naga unity karne bhal ase na nai? Aru etia tak etu Naga unity la opor te kam kuri ase na nai? Moi khan sob etu bhabna kuribo lage. Nagaland for Christ koi kena sobse misa kowa toh moi khan Naga manu khan he ase. Bahar te alag, bithor te alag. Ketia moi khan church te ja time te, hodai Christian ase koina, hodai Sunday te church te jabo. Church te ja time te, kapra notun notun bhal bhal lagabo, coat lagabo, maiki khan heels lagabo. Aro sob manu gari bhal bhal te church te ahe. Hoile bi, etu moi khan misa ase. Reality ke sai jaise koile, Naga manu khan ke 90% toh kiman gari loi kena ahi ase na, pura loan laga hobo, nohole pura second hand laga hobo. Aro kunba manu khan toh nijor pra laga kapra laga bi dukan pra bagi loi kena etu bi poisa bi nadia laga, etu bi lagai na ahe na. Mane manu khan ke show dekhabo karne, bithor te eku nai, hoile bi bahar te dekhabo karne manu ke loan loi kena ki ki donation collection ena dibole olai jai. Society bishi howa pra ghor te kama manu ekta ase. To iman society bishi ase, iman donation ase, iman collection ase. To ekjon pra kama ke tu pura ekta ke target howa pra to etu tu uthabo napare. Hoile bi Naga manu etu ke awaz bi nakuri, etu ke mohan bhabna bi nakuri. Etu karne moi khan to etia Naga major te Naga public khan 90% to moi bhabna hisab te pura loan pra dukh pa khan he thakibo. Moi kun service kura khan ke moi log pa time te bi loan naloa toh some percent etu khan he thake. Sob manu loan loi kena eneka manu ke show off kuribo, mane nakli dekhabo karne. Apni tu nai, apni la, apni tu future karne plan bi nai. Kon manu future karne, bacha khan karne eneka planning kuri ase, bacha khan karne ena saving kuri ase koina tu kun bi nai. Kali ki hobo etu eku bhabna nakuri. Hoile bi eneka society pra ki bhabna kuribo, tai khan pra ki bhabna kuribo, etu collection dia nai koile toh manu khan ki bhabibo koina, moi khan toh etu opor te mura laga ekta society ase. Aro moi kobole mon hoa toh, society ke eneka group form kuri kena, leaders khan, president hobole, office bearer hobole, moi khan bishi chuche. Aro eneka president hoi kena, office bearer hoi kena, leader hoi kena, public khan ke matibo, public organization banabo, aro apuni etu public la naam te, public ke bhal kam kuribo laga nohoi kena, public la naam te ekjon manu hi gari bhal bhal loi, ghor bhal bhal loi bonai, public la kotha kobo kena utha manu toh. Eneka hoi kena Naga society, Naga public khan karne kotha manu toh kun bi nai. Ketia Nagaland te moi berai sa time te, ekdam gari SUV dangor dangor Scorpio, Fortuner loi kena bera dikhi ase. Aro ekdam dangor ghor bona bi dikhi ase. Etu khan ke sa time te moi ekdam sai. Kile mane ekta government employee ase koile tai la salary kiman ase moi khan bujibo pare. Tai kiman kamai thakibo, tai etu gari kinibole paribo tai like ase na nai, tai etu gari lobole like ase na nai, tai etu property bonabole laga like ase na nai, moi khan ekta buji pai. Kile mane Nagaland te manu khan jaga nisina business establishment, factory, industry, etu laga malik ase. Etu laga malik howa para tai eneka dun howa laga ase koine eku tu nai tu. Nagaland te tu iman puisa kut para loi ase, iman dhun kineka hoi ase? Kunba manu tu iman bhal bhal gari, iman bhal bhal ghor kut para loi ase? Etu dangor question nohoi. Etu moi khan public laga sukur ke bon kuri di kena, public moi khan ke ekjon ekjon ke jhagra kuribole di, public moi khan ke misa misi gana bajai di moi khan dance kuri thake. Kile mane first te, etia moi bi kuntu particular group karne moi etu against kura nohoi. Kiman jon Scorpio aro Fortuner te berai na thakile bi, tai khan photani kuri na thakile bi, moi tu tai khan ke sai, are tai ki para? Are tai tu manu khan laga eku najana public khan laga kha ase, public pakla howa para kha ase. Ek na ek din public khan dimag ahise koile tai khabole ki pabo na? Tai khan ke tu moi tu look down kuri de, sida sidi kotha ase. Hoile bi moi respect kura tu ki ase koile tu Alto 800 cholai thaka khan ke, etu khan ke respect kore. Etu khan tu tar nichu la mehnat para kina ase ekta line de. Bisi bhag tu etu thakibo. Moi kobole mon howa tu Naga manu khan ke iman organization ase. Iman union, public organization eneka form kurina ase. To Nagaland etia tak bi kile backward ase? Etia tak bi kile age na najai? Corruption la kotha koise koile, corruption la opor te voice kuribo koile, ekdam apni ekta example bi kobole mon jai. Ketia town ke sa time te, ghor tu bhal, Dimapur, Kohima, Mon, Mokokchung, ghor tu bhal bhal thake. Hoile bi, tate etu town bithor te, etu iman city bithor te, kun manu dukh pai kena, kun manu bhat khabole napare kena, kun manu ghor laga rent dibole napare kena, eneka dukh pa manu khan ase na nai? Moi khan bhabna kuri sai na na ase? Eneka moi khan fake world, misa laga dunia te moi khan ekjon ekjon ke dekhabole, nijor ke nathaka ke thaka nishina dekhabole, nijor para napara ke para nishina dekhabole ena kura time te moi khan manu khan la chur kuri loi, manu khan laga khai de, eku najana public khan laga khai de. Government office te kam kura manu bi salary tu pura nohoi, hoile bi manu khan ke pura sok dekhabole ase. Etu karne tai bi kiman extra khabo na koine etu bhabna kore. Etu para busti busti te garib te pongjibole laga development, garib busti te jabole laga scheme khan napongje. Etu karne Naga public khan dukh pai ase. Rati te, aji rati khabole nathaka manu khan bishi ase. Etu city major te, etu ghor rent dibole poisa nathaka khan bishi ase. Kina kuribo na koina tension ba thaka khan bishi ase. Kile mane busti te school bhal nai, healthcare system bhal nai, rasta bhal nai. Etu karne nijor ke poisa nathakile bi sob manu town te ahibo karne kosis kore. Aro school khan, even class 11, 12, or even high school students khan, etu khan bi ajikali town te jabole try kore. Busti ke purise koile to iman dukh hobole nathaka, ghor rent nadibole thaka, bhat sat bi ama baba para kiman khelai ase, etu khai kena busti te bi puribole thaka. Kile mane busti te already school to ase. Hoile bi apni khan ekta bhabna kuri sabi. Garib manu, nijor laga family, ekta family run kuribole napara manu, duita family run kuribole olai jai. Town city te tai la bacha khan kitab puribole pothabole howa para. Etu para manu khan logote competition kuribole tai eneka potha time te ghor rent bi dibo lage, bhat sat bi kinibo lage, school fees bi dibo lage, kapra sapra bi kinibo lage. Etu pura nohoi. Etu pura nohoa para ki hoi? Naga society te etu bacha khan, manu khan city te kitab puri aha khan bi, tai khan la dimag bi biya hoi jai. Tai khan bi drugs addict hobo, nohole tai khan bi chur kuribole la bhabna kore. Tai khan bi biya biya kam kuribole la bhabna kore. Tai khan bi manu khan para khabole laga kina uthai na khabo na, manu khan para lobole thaka laga kina chur kurina lobo na, nijor la naam kamabole, nijor la pet kam palibole koine eneka bhabna hoi jai. Etu karne Nagaland te corruption etu eneka olai ase. Etu karne moi kobole mon hoto, moi khan unity hobole mon jai koile, Naga unity lage koile, ajikali sob manu jani ase, kiman organization ase, kiman organization ase, iman kotha ase. Etu para iman divide kuri ase. Etu para iman success kura laga eku bi dikha nai. Itya tak moi dikha nai. Etu karne moi Naga manu khan ke kotha kobole mon howa toh, Voice Against Corruption moi ekta channel khuli ase. Moi Voice Against Corruption laga president nohoi de. Aro Voice Against Corruption moi laga channel te kun ke bi etu fees naloi de. Kun ke bi etu donation naloi de. Kun ke bi collection nokori de. Hoile bi apni khan moi la channel ke apni khan join kuribo parise koile, apni khan moi la channel ke subscribe nokurile bi, apni laga dimag moi pra koa ke apni khan join kuribo parise koile, ekta ekta ke support kurise koile toh, ek din nohole ek din toh moikhan toh change toh ahibo nai koina ekdam moi dangor biswas ase. Etu karne manu khan bhabi ase, YouTube pra kiman poisa kamabole kuri ase na, ki ki ase na koina bhabna kuri ase. Moi YouTube te kamaile bi manu khan laga khabole thaka, manu khan pra lobole thaka, etu aha laga nohoi toh. Ahabole dibi na, YouTube te. Etia tak toh aha nai. Ahise koile bi moikhan public karne keneka bhal use kuribo? Use kuribo toh moikhan. Etu nohoi kena apni khan moi nishina huru muru manu khan ke toh apni khan bishi judge kore. Moi nishina huru muru manu khan ke toh apni khan kotha koi. Nagaland te bishi YouTuber bi dikhi ase. Bishi jun YouTuber ahi ase, khushi bi pai ase. Kon manu komjor ase, Jonah nishina. Tai mental ase koina tai la baba pra declare kura piche te, tai ke pura tai la opor te video banai, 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 banai kena ekta badnam kuri dia nishina. Moi kobole mon howa toh Naga YouTubers khan ke bi, moi khan sob, apni khan bi Voice Against Corruption apni khan ekbar voice raise kuribo toh. Moi khan eke logote kotha kobo toh. Khali Voice Against Corruption la kotha koina moi ekla ke kamabole nadibi na. Apni khan bi kamabi na. Eke logote kamabo toh. Aru eke logote society change kuribo toh. Etu karne Naga manu khan, moi apni khan ke aru request kuri ase. Kile mane ekjon pra koise koile eku kam nai. Moi pra koise koile eku kam nai. Moi pra koise, apni khan pra aru moi ke samjhaise. Apni khan pra moi ke share korise. Moi khan eke logote Naga unity karne, Naga society karne, Voice Against Corruption moi khan ena uthise koile toh ekbar toh change ahibo koina dangor biswas pra moi la channel apni khan kena share kuri dia laga ase. Kiman jon moi la kotha buji pai ase, apni khan feedback comments bi kuri dibi, aru apni khan la opinion, apni khan la bhabna bi share kuri dibi koina etu kotha bi janai dia ase. Thank you.